Ahmad Shah Massoud. بسم الله الرحمن الرحیم. در سال 52 وقتی که داود با کمک کمونیست‌ها به قدرت رسید، ما اون وقت خطر احساس کردیم که روز افغانستان در دامن کمونیست و مخصوصا در دامن روسا سقوط کردنی است. مگر بازم بدبختانه در سال 53 دوباره کودتا افشا شد و من مجبور شدم که افغانستان را ترک کرده و به پاکستان مهاجر شدم. بدبختانه در زمان امین وقتی که فاجعه صورت گرفت، دیگه امو وقت بود که ما تصمیم بازم گرفتیم که مبارزه خود شدیدتر بسازیم و فعالیت خود از ضد روسا تندتر بسازیم تا خدا بخواهد که افغانستان دوباره آزاد بسازیم. Despite his relative youth, Massoud's authority in the Panjshir stands unchallenged. At the same time, his relationship with both his men and the people of the valley has remained informal, almost casual. جو بخوره نمیشه. چقدر جو میتیش؟ ما سه چرخ. ما تار میکنم در تشت. همین ولی مقدس سه جو ترکیه مونده. تار میکنم پومی بازم رو باش میده. خب. میکنم. استاد میباشد سه چرخ میاد. در آکرام و در کوتال کم. آل ما چقدر بتینیش؟ شما باکس نه. شما باکس یکی نمیچاره. کنیم چون. یک چرخ بیوا بتیش نیچاره. تا فکر نگشتن. نه. ما توارش نشم ولی میخواستم. ما شما کلا میتونی. First of all, of course, help of God. Secondly, as I see it, which differs from other parts of Afghanistan, is an effective guerrilla order. Secondly, unity inside the valley, amongst all the bases in relation to commander himself. Thirdly, which is more important, is an effective and efficient leadership, which has got very good plans in mind, on paper, and in practice. How much of this is a question of Panjshir and how much Massoud, the man? Both Panjshir and Massoud. Leadership is very important in a guerrilla warfare. He has become and proved to be a charismatic guerrilla leader of Afghans inside Afghanistan. او رقم به درد نمیخوری؟ نمیزنه. روسا از نقطه نظر اسلحه با گذشت هر سال سلاح خود تغییر داده رفتن. در اوایل وقتی که داخل افغانستان شدن، سلاح بسیار سنگین با خود آورده بودند که در جنگ‌های چریکی و مناطق کوهستانی چندان به دردخور نبود. مگر بعدتر استفاده از هلیکوپترها و سلاح سبکتر بیشترتر ساختند و فعلا هم با گذشت هر سال در سلاح خود یک نوآوری میکنن و سلاح بهترتر داخل افغانستان میکنن. تاکتیک روسا هم با گذشت هر سال از نظر ما بهترتر شده رفته و نسبت به گذشته روسا فعلا متحرکتر هستند. مگر از نقطه نظر روحیه برخلاف تا جایی که من تجربه دارم با گذشت هر سال، چون روسا در افغانستان خیلی اساکرش تلفات داده، روحیه اساکر روسی پایین آمده رفته و فعلا خصوصا در جنگ آخری که ما دیدیم این که فقط یکی دو ماه پیشتر جنگ دوام گذشت، اساکر روسی چندان مورال و روحیه نداشتن. دوستی آوان تانگ از جای خودی سر است. میشه که میزنی تانگه؟ هم پا بر استاد شده. پوسته کلم یک پوسته در سنوک جور کردیم. خب براکت برابر. تانگ داخل بازی است. خب این خوشگران بیایی که قیب بودن ارزش مالا چه بو. Commander, can you explain briefly the strategy of this operation?
پلان ما راجع به پشغور است که چون پشغور آخرین پست دولت در پنجشیر است، از نقطه نظر جنگی باید دفعه اول امی پست محو شه و عقب بره. پلان در قسمت ای که اول باید تمام راه اکمالاتی زمینی و هوایی را قطع کنه. بعد از اینکه راه اکمالاتی زمینی و هواییش قطع شد، وقت حمله سر پست‌های محافظوی، قشر محافظوی که در اطراف مرکز پشغور ترتیب شده و باید گرفته شود، یکی پشت دیگه. با وقتی که گرفته میشن، آتش سلاح ثقیل از بالا پایین شده میره تا خود در سر مرکز برسن. ان شاء الله پشغور فتح خواهد شد. Massoud's opening moves against the enemy positions were delayed by the first heavy snowfall of winter, which at 15,000 feet comes early. For the Panjshir's Mujahideen, with most villages deserted and communist forces dug in along much of the lower valley, surviving the intense cold of high altitudes is an annual undertaking. سیده که داشتم درویش انتظار درویش انتظار سیده که داشتم درویش انتظار درویش انتظار یک نون میان کشور دیو دیار ماست دیو دیار ماست در سده تبرت ناکسان شود ناکسان شود در سده تبرت ناکسان شود ناکسان شود تاریخ چرخ منتظر یادگار ماست یادگار ماست تاریخ چرخ منتظر یادگار ماست یادگار ماست وقت جهاد آمد و حیام کارزار حیام کارزار وقت جهاد آمد و حیام کارزار حیام کارزار تیر و کمان کشید که دشمن شکار ماست دشمن شکار ماست از دان و دین غیرت اسلام یار ماست اسلام یار ماست نعره تکبیر نعره تکبیر نعره تکبیر بچه های شمشیر یک مین پراندن بچه های شمشیر یک مین فشنگی را یک تارمین فشنگی و یک تارمین انفجاری را پراندن به توفیق خداوند شنیده باشید میران میله دیگر پیش بر میله توپچی بدبخت زیر پای است توپچی نفرش دعای کردم هنوز نفر نرسیده توپچی از ما 300 متر دور از امراش ما چطور بکنم کجا رفت؟ دیدی بچه بمونه تیار آخره رسای کن چی میگو؟ پارده؟ نه Despite supporting fire from the main base on the valley floor, the outpost was finally overrun late that night with the loss of 2 Mujahideen killed as they advanced through the mines. Captured Afghan army conscripts were later released by the guerrillas.
کجا رفته بودین؟ شما رفته بودین؟ آسیب. کجا رفته؟ تا پایان بردیم آسیب. داریا؟ پنجشیر سابق هم دیده بودیم. سلام علیکم. سلام علیکم. چطور هستی؟ بخیر هستی جان؟ بخیر هستی. چطوری؟ سلام علیکم. سلام علیکم. پنجشیر. سلام. پنجشیر بسیار خوب است. بسیار خوب. تا پریان رفتی؟ بله زم. بله. جیشتم. جیشتم. نشستم که نکشم. رحمان بیگ مردیدم. What about this one here? The son? Your son, right. Ah, I see. Yes. Really cute kid. The river was so beautiful. But I guess for the Russians, it's the worst valley. Yes. بله مالا شما داری ما You follow us or we follow you. Okay. So I hope some other people do not follow us. Both of us. تشکر. خداحافظ. سلام علیکم. سلام علیکم. یارو خداحافظ. او شما خوندید؟ پیتر در کدامش میشینه؟ آجی صاحب چی شده؟ شما بشینید در موجه. Ahmad Shah Massoud has certainly been the foremost battlefield resistance commander of the war. He is an educated, thoughtful leader, and certainly of all the Afghans thrust forward by the war, certainly he must be considered number one. Massoud is the one Afghan with the power to thwart Hekmatyar and his ambitions. Starting with a handful of supporters at the beginning of the war, Massoud fought off 9 major Soviet offensives aimed at destroying him. Yet, the CIA largely ignored Ahmad Shah Massoud during the war. Despite pressure from Congress, despite pressure from the State Department, urging support for him. Massoud was too busy fighting the war to lobby for aid from the United States, and the Pakistanis did not trust his independence. But in the end, Massoud was so successful in fighting the Soviets that the Wall Street Journal called him the Afghan who won the Cold War. In the end, it was Massoud, not Hekmatyar, who liberated Kabul from the communists.
his forces now control the key installations in the capital. Massoud told CNN he emphatically opposes Hekmatyar's terrorism and always has. From the first days of the war, Hekmatyar advocated terrorism. From the beginning, I was against terrorism. This argument was the origin of the split between us. Divided in chaos, Afghanistan continues to attract Islamic radicals, a situation aggravated by income from a booming narcotics trade. Now, Massoud is reaching out to the United States and the West to help end the crisis. The West has two concerns. First, terrorist bases, and second, narcotics. Without Western support for the central government of Afghanistan, there is no way to stop narcotics or terrorism. What was Pakistan's agenda for Afghanistan? ما از ملت پاکستان که در طول دوران جهاد مردم ما را و جهاد ما را کمک و همکاری کردن یک عالم سپاسگزار هستیم. مگر این نکته را فراموش کرده نمیتونیم که بعضی از سازمان‌ها در داخل پاکستان، مخصوصاً آیسای در داخل پاکستان، پروگرام‌های به خصوصی را در قسمت افغانستان طرح داشت و تعقیب کرد که او پروگرام‌ها قسمی که امروز می‌بینیم نه به نفع اسلام بوده، نه به نفع ملت افغانستان بوده و نه به نفع ملت پاکستان بوده. و من یقین دارم پروگرام‌ها و طرح‌هایی را که آیسای داشت و تعقیب می‌کرد اکثریت سیاستمدارای دورفکر پاکستان و ملت پاکستان با او پروگرام‌ها مخالف بوده و مخالف است. We in Afghanistan are very much grateful of the nation of Pakistan during our jihad against the Soviets. We are grateful of Pakistan's nation's help. We cannot forget it. Also, we cannot forget that the ISI, Intelligence Service of Pakistan, had its special agenda, which resulted in what we see today. This program or agenda of ISI was neither in the benefit of Islam nor nation of Afghanistan and not in the benefit of the nation of Pakistan. And I know also that most or majority of the statesmen in Pakistan were not happy with the agenda of ISI. ISI was like a state within a state running loose, in other words then. Does he agree with that? میگه شما به این عقیده هستین که آیسای خودش یک حکومت بود در مابین یک حکومت که لجام گسیخته بود و که جلوگیری کرد نمیکنه. بدون شک. No doubt. And creating Gulbuddin Hekmatyar in the process. و میگه گلبدین حکمتیار در این جریان به وجود آمد. محصول همه تو یک چیز است. گلبدین حکمتیار محصول فعالیت‌های آیسای در افغانستان و عامل آیسای در داخل افغانستان بوده و است. Gulbuddin Hekmatyar is the result or the product of the ISI's activities in Afghanistan and the real agent of ISI. He was and still he is. From your perspective, did the Americans, either the American Foreign Ministry or the CIA, understand this hidden ISI agenda for Afghanistan? فکر میکنید که امریکایی ها و مثلا CIA هم بود همینطور یک برنامه مخفی آیسای دو وقت میفهمیدن یا نه؟ ما فکر میکنیم که در این قسمت تا حد زیادی میفهمیدن و آیسای به امریکایی ها همی که مثلا مطلب انتقال داده بود و فهمانده بود که یگانه شخصیتی که در آینده در افغانستان به قدرت برسه دیگه او حکمتیار است و حزبی که منظم است حکمتیار است، شخصیتی که در آینده در افغانستان به قدرت برسه حکمتیار است. I think that to a large extent they accepted that idea. To
to a large extent they were informed about. It was ISI who informed the Americans, correctly or not correctly, that it is the only organized party in Afghanistan. It's the only strong man who will take power in Afghanistan in the future. I think to that extent Americans knew it. Are you a fundamentalist? دیگه شک نیست که من یک مسلمان هستم و مسلمان بودیم، مسلمان هستم و مسلمان خواهد بودم. مگر باید یک چیز یادآوری بکنیم که اسلام اصلاً دین اسلام با هر گونه افراط و تفرید در تضاد است. دین اسلام دین معتدل است و رای میان است و الحمدلله من هم یک مسلمان معتدل هستم. I tell you one thing, that I'm a Muslim and I'll be a Muslim. One thing I want to emphasize here is that in Islam there is no extremism and there is no fundamentalism. I do believe that Islam is a moderate religion and I am a moderate Muslim. Get out of the way. Get out of the way. Where is General Dostum? General Dostum Have you seen him today? Have you seen him?
بگو این فرمایش دولت پیشروی خب از اون طرف بخیر راکت پیش که جینای شما از طرف ما خود دور کردن به شما نزدیک هستن فقط راکت به جرأت برای دیش راکت دانزاد این مرمی هم برات بخیر میرسه آجی صاحب میشه یا صاحب یک سر از این مرمی راکت بخیر رمون که دشمن در گریز است شنید انشاءالله مستقیم رمون که مستقیم به خودم بیشی آگارت نکنم بیشی راکت می‌بیا امیر راکت می‌بیا میزل چیلا فیزیکا ولا می راکت نزنش یک تا که ما می‌داشم با یار تو می‌داشم آجی صاحب میشن یا کوچه است گوش شو واسه کوچه کی است کوچه موزه کوچه بود اویس موزه اعلان نکن خوش آواز اگه میتونی اونیه برو بشی اونیه بشی اونیه اگه میتونی سام برو میبیشی بیشی خرام بیشی دیگه بیشی بیا اوجه تو آگارت میکنن بیا بیا پاس بیا اوجه میخوری پاس بیا بیا اوجه نزننده بردم موزید آی صاحب میشنوی آی صاحب میشنوی خب صاحب مومن میشنوی گوش کو بیادر مرمی راکت رمون پیش کنه بخیر تونگا ماجون استاد سربه نکن استاد سربه بسار نکن بریم برسیم منون صدا بگو بیش آمد Ona khordatong. Dita khordatong. Davur khor. Kadarash mulofiq boşa. Pamjara dikkat khudam. Dadar megre ki megre. Aferin yak. Ay mermi bitar. که تانال نجیب چپ
That one. اللفت كلش عاوز أو كومات بص By 2001, Massoud had become a prime target for the Taliban and for al-Qaeda, which was already planning the attacks on the United States. They needed Massoud out of the way first, and by September, an elaborate plot began to unfold. The final station in Massoud's remarkable life was to be here, in this room. There were these two fake journalists, TV crew, very suspicious. For 3 weeks, the phony reporters pushed repeatedly for access to Massoud, who finally agreed to sit for an interview on September 9th, 2001, 2 days before al-Qaeda's 9/11 attacks. The journalists, they start preparing the cameras, and first thing Massoud told to his friend was, why they take so long to prepare their cameras? They don't seem to be very professional. One of the cameramen is standing over there, another one near the door. The cameraman has a built battery. Very strong explosion, and the white, very strong white lights came out, and everybody just fell down. Massoud fell down. The fire catch all over. First they thought that it was a bombardment, but then they realized that the explosions happened inside the room. And his bodyguard arrived to him, and Massoud told him, let me stand up, help me to stand up. The Lion of the Panjshir Valley, that's how Ahmad Shah Massoud is remembered by many Afghans. He was a fierce military commander who played a key role in repelling the Soviet army from Afghanistan and fighting the Taliban. The light you see. His supporters like journalist Fahim Dashti are still mourning his assassination in 2001, just 2 days before the 9/11 attacks. Like many, he believes it was carried out by al-Qaeda to rid the Taliban of its most feared opponent. In return, Afghanistan would provide safe haven for 9/11 mastermind Osama bin Laden. Attacking New York and attacking Washington for a group like Al-Qaeda was a big success, but it could have been much more better for them
if they had total control of Afghanistan. Massoud's life was cut short.
در چمن ویرانم صاحب وطن امروز ندارد خانه مرغ چمن است در چمن ویرانم صاحب وطن امروز ندارد خانه Do